Стыр мархойы фӕстӕ ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм сабаты хсӕв ирон адӕм арӕзтой фыццаг стыр лауызгӕнӕн. Дыккаг лауызгӕнӕн та хуыдтой гыццыл лауызгӕнӕн. Лауызгӕнӕн нымад у мӕрдты боныл, ӕмӕ уыдоны номыл кодтой лауызтӕ. Лауызгӕнӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ уыдон куыд мӕрдты бон офта. Мӕ хосы лауызгӕнӕнтӕ дӕр схатче кодтой. Мӕнӕ хосы къӕлиндар дӕр хатче сты, мӕ содам схатче кодтой уымӕ гӕсгӕ. Адӕм то сӕ нымадтой стыр бонты арвылмӕймӕ гӕсгӕ. Арвылмӕймӕ гӕсгӕ сӕ нымадтой мӕ сын нӕ хатче кодтой. Мӕ ирон адӕмӕн сты иуылдӕр иу рӕстӕгмӕ. Ерын хосы лауызгӕнӕн дӕр ыззаджынӕн офтӕмӕ. Лауызгӕнӕн дӕр схатче кодтой. Лауызгӕнӕн аразынц марты фӕстаг къуыриты масты дыууӕ лауызгӕнӕн, фыццаг ӕмӕ фӕстаг лауызгӕнӕн. Дыккаг лауызгӕнӕнмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой марты мӕймӕ. Апрельмӕ ма хъуамӕ ахизой, уымӕн апрель у сыфтӕры мӕй. Ӕмӕ хъарм, хъарм вӕййын байдайы, уӕд ма-иу сӕ арӕзтой, марты мӕйы махырдыгӕй афтӕ арӕзтой. Мӕ дозы ис ахӕм ныхӕстӕ. Рувастом йӕ лӕппынӕн афтӕ зӕгъгӕ, фыццаг лауызгӕнӕны мадам ахизына ихын хидыл, фӕлӕ дыккаг лауызгӕнӕны ихын хидыл мал ахиз, уымӕн ӕмӕ, дам, ныттонынӕй тӕссаг у. Мӕ уый уымӕн загътой, мӕ уымӕн аразынц мӕ их, их та ма мах хохбӕсты сӕрӕн, мӕ хохбӕсты уазал вӕййы ма, мӕ ихтӕ вӕййы, конечно, доны дӕр. Фӕлӕ апрельмӕ куы ахизынц, мартъи куы фӕвӕййы, уӕд сыфтӕры мӕй уымӕ сыфтӕры мӕй их нал вӕййы махмӕ дӕр. Мӕ гӕсгӕ аразынц уыдон уӕдмӕ гӕсгӕ марты мӕйы фӕстаг хойы ма дыууӕ еды дӕр. Мӕ уыди мӕрдты бон, мӕрдты бон йеддӕмӕ нӕ уый арӕзтой иумиагӕй йӕ арӕзтой, алчидӕр арӕзтой йӕхи хӕдзары ӕмӕ йӕ тынгдӕр арӕзтой нӕуӕгзионджынтӕ чи уыди, уыдон иннӕтӕ арӕзтой, фӕлӕ нӕуӕгзионджынтӕ ме арӕзтой сӕхи хӕдзары куыд кодтой лауызтӕ. Лауызтӕ кодтой ӕмӕ лауызтӕ та куыд кодтой? Ерын иутӕ дзурынц, лауызгӕнӕн дом рацыди, уартӕ кӕрдзын кӕнын нӕ зыдтой мӕ къӕйтыл иу ӕркодтой, ед кӕрдзын цӕмӕй кодтой, фӕлӕ уыдӕттӕн ӕз ницы зонын. Фӕлӕ мах рӕстӕджы, мӕхи рӕстӕджы, махмӕ лауызтӕ кодтой чъесийыл дӕр, чъеси ахуыдтой мӕ чъеси арӕзтой, мӕнӕ турнетӕ сысджытӕ аразын, чаумӕ арӕзтой мӕ песы вӕрдтой мӕ уый кодтой кӕрзынтӕ. Мӕрма ерын, мӕнӕ серын кӕм кӕнын, тъопотӕ уыдон нӕ уыдысты. Мӕ иу чъесийыл кодтой, чъеси пес сӕртывӕрдтой, артиуыл кодтой тынг, Мӕ иу чъесимӕ ӕркодтой ӕвсе лауызгӕнӕны хыссӕ, ӕнхъизӕн. Мӕ сосхъуыди мӕ кодтой хӕул, фӕлӕ сте фӕстагмӕ фӕзынди мӕ носы тебӕтӕ. Мӕ хӕул райдыдтой кӕнын, мӕ серын абоны онг дӕр кӕнын чаул. Лауызтӕ кӕныны гъдау ӕндӕр адӕмтӕм дӕр зындгонд у. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, лауызтӕ ритуалон хӕринагыл нымад нӕ цыдысты. Лауызтӕ кӕнынӕн, дам, фыццаг уыдис практикон нысаниуӕг. Адӕм, дам, дзуллаг ссадӕй кӕрдзын кӕнын уӕд нӕма зыдтой, ӕмӕ, дам, ссады тӕнӕг змӕст тӕвд къӕйтыл кодтой бӕрцгай ӕмӕ сӕ хордтой афтӕмӕй. Фӕлӕ фӕстагмӕ лауызтӕ райстой ритуалон хӕринаджы нысаниуӕг. Лауызтӕ кодтой дзуллаг ссады тӕнӕг змӕстӕй тӕвд тебӕйы. Уый фӕстӕ-иу сӕ нурыдзӕхдоны стылдтой. Лауызгӕнӕны арӕзтой хъӕдур загътон, лауызтӕ куы скодтой, ӕриу сӕ тылдтой нуры загътоны. Ерын-иу махмӕ мӕнӕу хорз зайы, хуссар борсӕрӕн мӕнӕу нӕм тынг зайы, мӕ-иу мӕнӕу зырнатӕ сарӕзтой. Мӕ-иу хосы лауызгӕнӕны кувинӕгтӕ фӕззӕджы рсӕттӕ кодтой, нӕ ссыгъдӕг-иу сӕ кодтой, мӕ сӕхицӕн ӕрывӕрдтой. Мӕ сӕ стӕй лауызгӕнӕн ӕрбахастой, мӕ-иу хъӕдурзӕхтон дӕр сӕттӕ уыди йӕ мосоло ӕмӕ зырнайӕн дӕр. Мӕ-иу сӕ сарӕзтой мӕ зырно дӕр мӕ хӕумӕй нӕ кодтой мӕ хъуыддаги мидӕгимӕ. Хосы мӕ маджы шы уыди, урсаджы хӕринаг дӕр дзы нӕ уыди, нӕдӕр суаджы хӕринаг ницы. Уымӕн ӕмӕ уыдон мархойы хӕринӕгтӕ сты, уӕртӕ мархотӕ, уыдон дӕр гӕнӕн и зӕгъон мӕ мархойы хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ куыд кодтой, хаусы хӕринӕгтӕ джудин дӕр джын ис уыди. Мӕ ирон адӕммӕ ахӕм уырнынад уыди, шумо адӕймаг комӕл уӕд мӕрдты бӕстӕр сыдӕр сорди, уӕд рухс сӕмӕ кӕнӕм. Мӕнӕ хист куы вӕййы, уӕд журӕм. Мӕнӕ мах роз куыд софта дӕроз уыдыстум дын баростыр хорз бынат ратджен уым, хофтӕвджен мӕ нол диссӕгтӕ журӕм. Мӕ самохӕм уырнынад ис, ма уым дӕр сорди мӕ сӕрынч. Ӕмӕ дзы кӕд сорди мӕ сӕрынчы, уӕд чолы диссӕгтӕ дӕр уыджени. Мӕ дзы морхо дӕр уыджени, мӕ хосы ловызгӕнӕнты хӕринӕгтӕ. Иуылдӕр сты морхойы хӕринӕгтӕ, морхойы. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ, уым уым кӕд сорди, уӕд морхо дӕр уыджен, мӕ сух мосамӕ баййафой, морхойы хӕринӕгтӕ дӕр сӕ розуат. Ме хоф торӕстой, мӕ хӕумӕ куывтой. Енӕ нӕуӕг зионджынтӕ, конечно, тынгдӕр арӕзтой. Фӕлӕ иу зӕронд зионджынтӕ чи уыди, зӕронд афтӕ бирӕ рӕтты зион кӕлын нӕ уыди, уыдон дӕр иу рымысыды сӕ мӕй фылдӕр ход зерно нол сарӕзтой, ӕрмӕст-иу хъӕдур зӕхтон сарӕзтой. Ерын зыдтой афтӕ, зӕгъгӕ, дыккаг ловызгӕнӕны донхъуамӕ нартхоры зерно, фӕлӕ махмӕ ерын нартхор нӕ уыди арӕхмӕ-иу. Фылдӕр сарӕзтой мӕнӕуӕй зерно, мӕнӕуӕй зерно. Мӕйвӕудонӕй куывтой. Лауызгӕнӕны цы лауызтӕ кодтой, уыдонӕй бинонтӕй дарддӕр ӕддагон адӕймагӕн хӕрын нӕ фӕччыдис. Лауызтӕй уынгмӕ ничи хаста, кӕрӕдзийӕн дӕр дзы нӕ лӕвӕрдтой хӕдзарӕй-хӕдзармӕ. Уымӕн баззад ахӕм ӕмбисонд дӕр, зӕгъгӕ, алкӕмӕн йӕ лауыз йӕ мӕрдты. Мӕнӕ ма ныхас кодтой махмӕ афтӕ. Хосы лауызтӕй нӕ ерын ӕддагӕнӕн хуынтӕджы не рвыстой, хуынтӕ. Нӕдӕр дисгӕ хӕзон, очи йӕхи хӕзоны кодта. Мӕ иу ныхас кодтой, мӕнӕ баззади нӕ фыдӕлтӕм афтӕ. Алкӕмӕн дӕр дам йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн, йӕхи мӕрдтӕн. Ерын ашы ныхас бирӕтӕ зыгъуымырдӕм ӕмбарынц. Мафтӕ нӕу лауызтӕ, лауызгӕнӕны шы лауызтӕ скӕны, уыдон алкӕмӕн дӕр сты йӕхи мӕрдтӕн. Ӕндӕр джы никӕмӕн. Ерын мӕнӕ зионы куы рбадынц, уӕд ма ӕндӕр мӕрдтӕн дӕр рухс кӕнын бадынц зионы рухсӕгтӕй. Фӕлӕ хосы еды боны лауызгӕнӕны ӕрмӕстдӕр рухс кӕнын алчидӕр йӕ хӕдзар йӕхи мӕрдтӕн. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ ныхас дӕр афтӕ баззади алкӕмӕн йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ, майрӕмбоны зӕронд мӕрдтӕ вӕййынц сӕрибар. Ног мӕрдтӕ, дам, фӕтӕрсынц, сӕ бынат, дам, сын исчи куы бацахса, уымӕй, ӕмӕ никуыдӕм фӕцӕуынц. Зӕронд мӕрдты ницы фӕуромы ӕмӕ рацӕуынц сӕ бинонтӕ сӕ хӕдзӕртты фенынмӕ. Се цыдмӕ, дам, бинонтӕ-иу бафснайдтой, ныссыгъдӕг кодтой сӕ хӕдзар. Сцӕттӕ, дам-иу кодтой алыгъуызон хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ-иу алцыдӕр куы сцӕттӕ кодтой, уӕд-иу бинонты хистӕр нӕлгоймаг скуывта мӕрдтӕн. Куывды рӕстӕджы-иу арты баппӕрста мӕнӕуы дзӕрнатӕ, уыдон, зӕгъгӕ, мӕрдты хай сты. Уый фӕстӕ-иу сылгоймӕгтӕ райдыдтой хъарӕг кӕнын. Ӕрбадтысты-иу уый фӕстӕ фынгыл ӕмӕ-иу нозтой ӕмӕ хордтой ӕмӕ сӕ уырныдта, зӕгъгӕ, ацы хӕрд ӕмӕ нозтӕй сӕхӕдӕг куыд хӕрынц, сӕ мӕрдтӕ дӕр дзы афтӕ хӕрынц. Адӕмы ма уырныдта, зӕгъгӕ, сӕ мӕрдтӕ семӕ баззайынц боныцъӕхтӕм, стӕй дымгӕйы фыццаг улӕфтимӕ ӕцӕг дунемӕ фӕстӕмӕ атӕхы. Уыцы фӕндаг та у даргъ, зын, бирӕ цӕлхдуртӕ, бирӕ фыдӕбӕттӕ кӕм бавзардзысты мӕрдтӕ, ахӕм фӕндаг. Фӕлӕ йыл уӕддӕр ацӕудзысты. Азы дӕргъы цы хӕрдзысты, цӕмӕй цӕрдзысты, уый агурӕг. Фӕцӕуынц ӕнӕхъӕн къуыри ӕмӕ бафӕллайынц. Бастайынц, сыхурмаг вӕййынц ӕмӕ сын се ссыдмӕ саразын фӕхъӕуы фынджыдзаг. Уый та вӕййы дыккаг лауызгӕнӕн. Фыццаг лауызгӕнӕн арӕзтой изӕры талынгӕй. Уым дам ӕрмадон мӕрдтӕ не рцыдысты хӕдзармӕ цыдӕр, фӕлӕ дыккаг лауызгӕнӕн арӕзтой рухсӕй, раздӕр боны. Цӕмӕн арӕзтой хистӕрты фордтой афтӕ? Уымӕн ӕмӕ, дам, мӕрдтӕй чи барсы вӕййы, чи, дам, кусгӕ кӕнын байдайы ӕмӕ, дам, бафӕллайынц ӕмӕ, дам, раздӕр ссӕуынц дыккаг лауызгӕнӕнмӕ. Ме уымӕ гӕсгӕ раздӕр арӕзтой боны, боныгъӕдмӕ гӕсгӕ раздӕр изӕры нӕ, фӕлӕ афтӕ фӕссихӕртты арӕзтой. Уымӕ сӕм ахӕм уыди, даже ма дзы афтӕтӕ дӕр зыдтой, уымӕ, дам, мӕнӕ мӕрдтӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайын, чи рбацӕуы, чи, дам, махӕй нӕ уынӕм, ма рбацӕуы, ма мӕнӕ хӕринӕгтӕ дӕр фӕхъӕстӕ кӕн йӕхи, ма уома урдге ныл аундынч, ма уымӕн дзур, хардзмӕ ныл ауд, хардзмӕ уымӕн дзурын байдайынч, ма цӕмӕй адӕм фӕсте кӕй ныууагътой, уыдон дзӕбӕх ссарой, алцыдӕр цӕмӕй тыххӕй зонынц, хардзмӕ ныл ауд, ома алцӕмӕй дӕр уӕм фаг уӕд, хоры рзадӕй дӕр, фосдардӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр сын цӕмӕй уын фаг уа. Мӕ мах уыдонӕн сӕ ном корӕм, ӕд уыдонӕн дӕр фаг уыдзӕн, уыдон, дам, чи зоны, уым фос нӕ дарынц, алхатт дӕр сӕ ном корӕм. Уӕд уыдонӕн дӕр алцыдӕр уыдзӕни сӕ фаг мӕрдты бӕсты. Ацы хсӕв-иу тӕлтӕг архайдтытӕ, сонт фӕзылдтытӕ, сонт хъӕртӕ нӕ фӕччыди. Ацы стыр боны рӕстӕджы-иу уӕлмӕрдтӕм фӕндӕгтӕ дӕр ныссыгъдӕг кодтаиккой, науӕд та мӕрдтӕн цӕуын зын уыдзӕнис. Уӕрмӕй афтӕ дзырдтой бирӕ комӕл уӕд ӕвзӕр къохохӕс йӕ фӕстӕ зиӕнттӕ ӕрсау, куыддӕр тӕрсау раутер зиан ӕвзӕр къохохӕс ӕвӕццӕгӕн джохӕнтӕ дӕр и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иу дозы куывтой афтӕ дӕ осы дусы бӕстӕм хӕзорӕн дӕр, сыхбӕстӕн дӕр, мыггагӕн дӕр хорзӕн фӕуӕд дӕ хозернӕ фӕстӕм иу дӕр хорздзинӕдтӕ сой дӕ фӕстӕмӕ арфӕйаг зиан фӕу. Ма уымӕ гӕсгӕ арӕзтой сӕ хъуыддӕгты алыхатт дӕр афӕдзы мидӕг кӕсы алцӕмӕй дӕр сын сӕ ном ссарын байдайынц фӕззӕгы кувинӕгтӕй дӕр, зымӕджы кувинӕгтӕй дӕр, уарзӕг ӕмӕ сӕрды. Мӕрдты бӕсты мӕнӕ дозы-иу халсар куы рцыди, халсармӕ-иу зӕрӕдтӕ халсар хӕрынмӕ куы хъавыд, уӕд-иу загътой, рухсаг у, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу салмӕджы рухсагътой, ӕмӕ-иу нӕ бахордтой. Ахӕм уырнынад сӕм уыди, мӕ лауызгӕнӕнтӕ дӕр уымӕн арӕзтой, мӕ иннӕтӕ дӕр, фӕлӕ лауызгӕнӕнтӕ сты сӕрмагондӕй мӕнӕ еды комдарыны, комдар, стыр комдарыны Ерын стыр бадта ортӕ росӕн дюарботасты, фӕзынынц комахсӕнтӕ, комахсӕнтӕ дих кӕнынц фыды комбӕттӕн, урсы къуыри, тутыртӕ ӕмӕ афтӕ сӕвынчмӕ алы хатт дӕр сӕ мӕрдтӕм уарынц сӕ ном, уымӕн ӕмӕ сӕ махӕн уырнынад и, что усы бӕсты сӕрынч ӕмӕ сын лауызтӕ дӕр уымӕн кӕнынц, ӕмӕ сӕ нӕмттӕ дӕр уымӕн уарынц алы хатт дӕр. Ӕмӕ сын хӕрзмӕ уыдӕт иуылдӕр рухсаг уӕт, мӕлгӕ мачи кӕнӕд, дзӕбӕх уӕт алчидӕр нӕнизӕд. Раздӕр-иу лауызгӕнӕны стыр бон парахатдӕрӕй нысан кодтой. Бахсыстой-иу бӕгӕны, сарӕзтой-иу къуымӕл. Уагътой-иу бӕхты дугътӕ дӕр. Раджы заманы ирон адӕм ацы стыр бон арт дӕр хордтой. Хъуамӕ рабӕрӕг уыдаид сусӕг къӕрных, сусӕг лӕгмар, кӕнӕ ӕндӕр фыдгӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ сын адӕм хастой карз тӕрхон. Уый гӕнӕн нӕ уыд, ӕмӕ аххосджын ма рабӕрӕг уыдаид. Йӕ фыдракӕндтыл-иу йӕхӕдӕг чи басаст, уымӕн-иу ныббарстой, нӕ-иу ыл стӕрхон кодтой. Лауызгӕнӕны ӕгъдау кӕд бирӕбӕрцӕй фӕцудыдта, раздӕр ӕй куыд нысан кодтой, афтӕ нал нысан кӕнӕм, уӕддӕр ӕй нӕ ферох кодтой, абон дӕр ӕй аразынц ӕмӕ банысан кӕнынц.